Lirio, iti tanap. Tinapalapas, nagbaligi da Baldo ken Doro iti plano da kini Jubilarde. Simurot nga rod da ito'y kadakwada, ket pinagtrabaho da adagos iti simmangpet da iti pagminasan. Ket dito'y, basit labidot ni Jubilarde, ngem saplitan dan adagos iti latigo. Iti may sarabi, nakaturog aminan dagiti trabahador, ngem nakariing pailaan ni Jubilarde. Inayaban da ito'y ni Baldo tapno agpamasahi, ket dinanog na pay da ito'y itagagayam. At do'y tituloy tinobela tayo na pauluan. Lirio, iti tanap! Apay adang randak. Sana nasken adang randak tapno agtumpalak. Aramidag ti kayat yu sana nasken adang randak. Kastagayam ti kayat yu. Tingin ko. Tapusin ko. Dita kayo! Andar Dara, tingin ko, Dara. Nanano tayo tabibig mo, Baldo? Limtag may. Tay Jaya Jubilande, Senyor. Dinanagnak idirawi. Aniya? Naglalabasan na idiyato. Kaya't ko at dosan tayo kuma, Senyor. Iti anyaga mo at dinanog na ka? Diyaga mo, Senyor. Sige, ingkaya ba tagasaritan? Apay at ang ramlatan dagiti tao, Jubilarde? Sino ka amang dangran kadakwata, ha? Senyor. Awat ikaw ba nga mamang dangran kadagiti tao? Senyor. Manipod ita. Noan niya tibagat ang aramidam. Naskan nga agtungpal ka. Mawatam! Senyor. Apay akas titar aramidin nyo kanyak. Awan ti basol ko kada kayo. Inyagdak gayam dito'y tapno parigatan daklaeng. Ikarom dito'y ti kwarta aliniksab mo. Warta liniksab ko. Ano ti kayo ti asawon, Senyor? Dakara dapat ti kinupit mo ak kwarta iti asyenda. Sana po mo dahil, Senyor. Anya asaan? Senyor, ni ka naman. Pulos asana ka nagtakaw iti kwarta iti asyenda. Senyor! Ala! Mapan ka ni Jegusong. Agtrabaho ka. Ikarom titinakaw mo ak kwarta. Nanang, saan matang nga awit ti asawa? Apay nga ta. Amangan numakumikumlaeng, anak. Saan ka kumangagtanda nag-akasta? Amangan numakumikumlaeng iti asyenda. Sapay ko mga ruta kasta. Amangan ngamin no din ang randa ti asawa. Kadakas tinapasamakan ko na. Di ka agpanunot iti kasta, Crisanta. Di ka agdanag, anak. Sumangpat tumatlaeng ni Jubilarte. Nenen, agsangitin ti anak mo. Ala, asikaswam. Owan, nanang. Magdalena, saan pa'y anagaw-awid ni Jubilarde? Apay nga ta. Wan nga rod, ina. Madandanagan ni Crisanta. Amangan kanunod akas tinagbanagan na. Ha? Kat oray siyak, ina. Madandanagan ak. Jakla ipadlaw kin ni Crisanta ang madandanagan ak. Nalaeng ni Jubilarde iti laban. Kabailan na asalak ni Ban ti bagina. Isuadi kay madanagan na kasta. Ina. Agkararag tayo kitday kan ni Apo Diyos. Adi inabaybayan ni Jubilarde. Senyora, apay nga ginggayta, katawan pa'y laang ni Jubilarde. Imanaw ka din dito asyenda. Saan? Agsublim tumatlaan. Katawan sa bali ang mangimaton ita kada kayo. Nudi siya. Wen, iso apang nga asiyo. Aramidin nyo ti maiparbeng.
Saan ka di ngagapas kayon itipagay? Senyora! Ang agapasan na ang nagitipaka. Ay, Nakasta nga rod, aramidin nyo dayta. Rita, si Kati dutukak ang mangimaton iti panaggapas yo. Tako namat anabayagkan dito asyenda. Wan, senyora, ubingak pailaang idiagtab trabaho akon iti asyenda day di Senyor Juanito. Nakasta, ambong nga rodan ti rumbang nga aramidam. Wan, senyora, Nasaya at launay. Sika tidutukak apan nakalideryo iti panagkapas. Kat di ka agdanag. Nayunak to ti sweldom. Wenno, ikan to iti limakaban nga iriik. nagsaya aton, senyora. Agyaman ak launay. Nabanugak iti nagmalmalem akaadak iti kataltalunan. No adda kuma ni Jubilarde. Sa anak kuma amabanug unay akastoy. Napabasol ni Jubilarde ang nagkusit iti kwarta iti asyenda. Ngamsyak ti makapanagnak. Asaan na pudno dayta? Di nakmet ngamin kaya tadanggan ni Pedro. Naksayan ti kwarta ti asyenda. Tainikak idi dagiti tallo a babay iti kwarta. Tapno adda pang rugyanda. Ngam, nagparangmetten a kinusit ni Jubilarde. Kasaritak tumanen ni Pedro. Inton umay dito asyenda. Nabanugak. Ngam sa anak ang makaturog. Gapo iti da ito'y apam panunutan. Crisanta, adda ka dito'y kusina. Agsangsangin ka. Ako, umayak la uminom iti danom nanang. Nagsakit ti barukong ko. Gapo iti na itagtagainap ko. Anya, Ni Jufilarte. Natay ka nun. anya, Pinatay ka nun dagiti pasurot ni Senyor Pedro. anya. Crisanta, anak. Saan mo apat-pat yan dayta? Tatagtagain na plaang. Awan kinapod nun. Nanang, Ala, agsubli ka ni ti Siledyo. Taamangan no makariing ti anak mo. sige, nanang. Ang tibtib bayo ak iti daitay ana ibagan ni Crisanta. Diyos ko, sapay kumatawan ti dakas ana pasamak iti anak ko. Nagbasit pa yan ti itad da amakan, Jubilarde. Kasanong tayo na makapagtrabaho na nagbasit mo ti itad da kanan tayo? Sige, ano santayan? Tinaskan kat aday paunag tayo. Huwag naman nagbasitan. Oh! Anya ti pagsarsaritaan nyo, Ado, ha? Kwa, senyorita. Senyorito, imbundaris munti kanak. Sige, sayang timakan. Kanang timakan anay bundaris iti daga. Anya, At tungpal kawan no saan? awan ti basol ko. Taramidam ti kastoy kanyak senyorito. Ato! Ha? Ato ti basol mo kanyak. Iso nga agi karo ka. Senyorito, Anak, dilpatan ka kiti makan anay bundaris iti daga. Bilangan kay ti talo. Kat kalpasan ti panagbilang ko iti talo, adi ka pa'y lagtungpal. Saplitan kan iti lati ko. anya da ito'y ipaparamid na kanyak. Maysa! Dua! Talo!
Jubilarde, naulpit ni Alex. Di nakainin ka na sinapit itilati ko. Saan ka lang arudan anangan, tanay balang tikanan. Linati guda ka ba eh. Talaga naulpit da. Payat kong tiyagawi Jubilarde. Dakpayatan dito. Ala, ituloy ta ter aramidin tananding. Abangan nyo dagi pulong agsasarita ta. Kat anya pa'y karamidin ta kadata. Oo, Jubilarde. Alex, indun bigat, mapana ki Jacinta. Sarong karak ti Jacinta. Adda ka na kayo dahil Lolo? Total ket, adda ka matan dito ay. Sikan ti makaamod ito'y pagminasan. Sige, Lolo. Sumarong karak tulangan inton addanton balitok analuto. Sige, Lolo. Ayapak ni Doro, tayo suti kadwak. Wan, Lolo. Sige lang. Sige. Inakon iti pagtuturugat. Aginanak maten. Sige, Lolo. Oraysak. Aginanak maten. Sige, Baldo. Ibagam tulangan kini Alex sa napan kami. Well, senyor. Nakaturog pa lang amin ni Senyorito Alex. Intan, Doro. Senyor! Senyor! Mabit lang. Saan ka pasango? Intan, Doro. Senyor! Mabit lang, senyor. Agsarita ta ko, ma. Sana may parbeng... Dahil tatiganawan. Ita, ibalas ko ti panagpusim itingipon ko. Ngay tangipan mo ti... Tijang ko. Malabas kayo! Anya? Kasta tinaramid na? Wan, senyorita. Wala, agkalimutan. Tadyak umakalas itay. Sige. Bilinam dagiti lima apasurot ko. Tagan maganda ni Jubilarde. Anya ti aramidan tayo, senyorita. Irakad tayo iti puon ti kayo. Anya ti mapasamak kini Jubilarde iti day tagundaway. Gagayem. Di uliwana dinggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio iti tanap. Lirio iti tanap. Pinapalabas. Kaya't akasarita ni Jubilarde ni Senyor Pedro ngem saan nga ingkang kano dayto iti don. Pimanaw dalatan kini Doro. Gapotag pilit ni Jubilarde. Dinanog ni Baldo daytoy. Ket kunana abalsen na daytoy, gapo iti panang pusi ni Jubilarde iti ngipen na. Danugan ko man ni Baldo daytoy, ngem inunaan ni Jubilarde. Dagos a kinugtaran na ti tiyan ni Baldo, ket saan a nakaangis daytoy. Gapo iti dayta. Binilin ni Alex daytoy akam maganda ni Jubilarde, tapno irakad da iti punti kayo. Ita gagayem, adto inti tuloy tinobela tayo na pauluan. Lirio! Iti tanap! Kamaganyo ni Jubilarde. Anya ti aramidan tayo kenkwana, senyorito. Irakad tayo ti punti kayo. Katkas iti inaramid ta idikan kwa na. Agpapas tayo amang bugbog kan kwa na. Wan, senyorito. Nasaya pa umay day tangay bagam. Jubilarde. At takot sa takot. Asla di akong kabalan. Karigatan pati mang pagkat kadagiti na isa ko naman. Ay, hindi nyo bilang daw! Ako na! Bakit kayo? Anya ti! Oh my God! Sumurog ka na naman! Sige! Ano ba? Oh my God! Ang gulo na ako! Darsa! Oh my God! Paran nyo kanya! Sumurog ka! Awan narami kami tidak pa nang irakadakan ka, Jubilarde. Tuso ka. Ngayon saan kang agbalin ka na kami. Hawanin gaway mo. Sige, Baldo. Rugyamon. Tiramo!
Duro, si kamot ti adda diti paraangan ti farmhouse. Asino ti kadwam? Ni senyor, senyora. Sa dino ti ayan na. Abay ti silip na, senyora. Sige, kay nakasarita. Sa mamabalin. Kahit mati, agino na, senyora. Isang di na kahit nga damang disturbo ko na. Anya. No kahit mo kasalita. Wala na rumor. Iti silip na. Oh, Lorna. Ada kagayam. Nasaya at matarimwarkan iti seled mo, Pedro. Itay pa'y nga gururayakan ka. Apay? Agsarita ta, maipapankad ni Joe Velarde. Awan ti rumba na pagsaritaan ta may papankan kwa na. Ngamin, ikarkaro na tinagbasulan na kanyak. Awan ti basol nakan ka. Anya? Kaya't mo asawan, ulpot ti trabahador ang nagipulong kanyak. Ganapay nga ron na nagsayang ti kwarta iti asyanda, alamat? Gapo, takinis sayak. Anya? Siya tinangkisay. Amom ka di no asino tinangtedak iti kwarta. Kaya't mo asawan, impadawat mo laing ti kwarta? Wan! Impadawat ko. Kat amom ka di no asino dagiti nang padawatak iti kwarta. Ha? Dagiti babae nga indadanas yu ije pagminasan. Anya? Babae nga indadanas mi di pagminasan? Wan! Dagiti babae nga indadanas yu ije pagminasan. Taloda a babae. Nagkamanda kanyak, kat impulong da amin kanyak ti kinaayop yo. Ha? Indadanas yu ida. Paulit-ulit kano aginundawayan nyo ida. Nauray si kaanak-lakayan, indadanas mo mo't ida. Kwa? Arsab ka. Laklakayan kan, Pedro. Ngam awan lata pa nagbali mo. Dakas kay di. Nga aging gaita. Dakas ka pa yan. Di na kayawan na kastalor na. Taumangan no mapatay ka. Sige! Patayin na kon, Pedro. Tapno tiyapon marit na tigatay nga raramidan. Taptap na patinggat di pa nakakonkonsensya. Anya? Aging gaita. Diyok pa'y namalipatan tinaramig mo iti kapsat mo. Ayot ka! Di na klaw-lawa na kastalor na. Gapot ang mapaling kapatayan, itabat lang! Sigaw mo namin, senyora! Ako namin, akalabanan ni senyor! Akasla, ada ka ba ulit kwirkwada? Ay, wanak! Awat baby ang mukha niya! Ayaw, wanawan na kito! Aray, saka mo na sa iyo! Jesus, apo! Gumunit! Ayot kayong amin! Nagtatakas kayo! Napuran to di kararwayo ija impyerno! Senyora! Itay kayo pa lang dito sala sa nakatugaw. At iti ginalip ko bunga ti papaya. Naloob kaya nasamit. Senyora, at iti bunga ti papaya naloob. Di mo agsao ni senyora. Senyora! At iti papaya na lang! Saan latang agsao? Senyora! At iti bunga tinaloom! A papaya! Wanawan na ka! Itupak ko na ito'y apapaya! Adaywan na ka! Si kaapasunod ti sa'yo! Sige, senyora! Adaywan na ka! Diyak kaya't akasarita nagitid dakas ang tatawa kaskan ka! Hindi mo kaya ito'y papaya!
labit-labit at isulang nga ro din ti ay aywak. Kinabil-kabil namin itay ni senyor. Ayun. Bugaw at nagman. Bay-bayak man langin. Jubilarde, at iti danom. Uminom ka. Banding. Sobra ti naramigdakan ka. Linugubanda ka iti husto. At saan ka ang makabanas, tayo nakid da kami. Nalabas da. Umadayo ka dito eh. Amangan, na makakitakan ka. Kat madaksan ka. Ano, uminom ka pa eh. O, Toy. Painuman kan, na nakarakad ka mat. Sige, mapanakon. Nalaing! Boss Alex! Sino pinagkuna at inuman dito at tao, ha? Ko, senyorito. Masya na kaming ko na. Awan pa yung paunag na taraon. Kastagawa, ma. Mabit lang tabinggunaan ka. Sika nga ginlalaing. Makitam da ito, ha? Latigo, senyorito. What? Kat gapoy tinalamid mo. Supapakan ka nga ron. Kasta ka di, senyorito. Nasaya at mat. Tapnoag nakam. Sino man na makita nga umayon iti dayja Jubilarde? Saplitek iti latigo. Rumbang lang, senyorito. Kano arok atan tayo dahi di atawa. May kadwanyal dawa nakarakad iti poon ti kayo, senyorito. Aging gay ti mawanan iti puot. Gunggunana. Ikaw na dang iti nagbasbasulan na kadata, senyorito. Abirat Medrina, Juanito, Olivia, Lito, dagiti laengan ladawan nyo dito ititing. Di pakakit kita kada kayo. Pagkawadandak ko ma, gaputawan maaramidak. Nalabit nga aging ka iti ipupusay ko. Di pa nakakonkonsensya. Gaputan ikayin na tulungan. Kagurgura ko ni Pedro. Isuan ito yakon mansyon yung agnahan. Aging gating ka na. Sige. Rukatan yan ni Jubilardo iti nakairakadan na. Utos! Kalpasan na. Baybayan nyo. Di nyo tultulungan. Ngayon, bantayan nyo. Tamangan nyo aglibas. Alagin na to, boss! Utos! Apa ang nagbasit tinatrabaho yo? Anya tinararani nyo? Senyor, ibagayo lang kita iti pagnakmanda. Makasagana ti latigo. Ngayon ko. Dagayo ang trabahador. Apa at di kayo sumumba? Magtrabaho kami mo, senyor. Basta ti kinapod mo. Kung nagpaso. Pues, awan ti maawat yung sweldo. Gapot abayo na ba't kayo? Aging gayta, di kayo pa yung nakagapas? Gapas ko, senyor. Urayan niya pa iti bagbagayo. Di kayo ang sweldo ita. Ha! Kastagayam ti arami jo. Lugya ka na kayo! Senyora, kasano kami ngay? Saan na kami mo't apagswildoan ni senyor ita? Anya? Anya nga iti igatang mi iti kanan mi. Agbisin kami lakit di. Sige. Siya kun ti magpasweldo kada kayo. Adaygam ko a kwarta. Ha?
Ngam, mga noong tan na kayo ni senyor. Saan ang maiparbang ti aramidan na? Uray madaksanak. Basta agsweldo kayo. O sige, mapan kayo nga rudan. Tapnoin kayo matagdatang, iti masapsapon yun. Sige, katsapahan nyo ti umentra intong bigatwan. Awan ko mati agladladaw. Talaga ka mapagpungpungtutan nagsika, Lorna. At sino tinagkunakan ka ngagpasweldo ka, ha? Saan ang maiparbang ti aramidang Pedro? Kasanuda matan, no di da agsweldo. Bayo na ba't nga trabaho? Isungay ka kida itilikson. Anya abayo na bad? Nagagat da nga trabaho. Aramidang dati amin akabailanda. Tapno awan ti maibagam kadakwada. Ngam saan kalata ang makontento? Balakan ka, Lorna. Maudin na ito apan ang kontram kanyak. Kontraan ka. No saan ang maiparbang ti araramidam? No aglablabas ka. Amangan no inot da ang mapukaw. Kat awan ton timang gamulo itidagam. Aniya. Iso asaan kang aglablabas, Pedro? Baldo, agbambantay ka di matlang dagiti lima pasurot ko? Umat, senyorito. Oo, gayam. Ato yung tibasom. Senyorito. Ang mga no, ang libas ni Jubilarde at itay masiputan. Anya? Nasasaya at siguro no, kawaran tayo dagiti sakan. Anya? Tapos sana makalibas. Kasano nga rod ang makatrabaho no kawaram? Ay, wala niya. Ano nga rin, aramidin tayo. Among Baldo, pampanunutak mat daw tabanag. Ang mga nasaan lang ni Jubilar di taglibas. Agramanen dagiti trabahador. Kahit? Kasanora ditan, senyorito. Nay, anyat is-isiman nyo. Adda na pintas apang panunutek, Baldo. Tapno saan da ang makalibas. Anya dayta, senyorito. Anya ti pampanunutan ni Alex nga Ramiden para kadagiti trabahador. Gagayem, di uliwana dinggen, tituloy tinobela tayo na pauluan. Lerio! Iti tanap! Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon, June Ributaso. Technical can musical scoring, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Lerio! Iti tanap!